Nah, bunyinya seperti itu ya. Saat dimatiin motornya itu ada bunyi suara kayak batuk. Kita tes sekali lagi. Oke, jika teman-teman mengalami masalah seperti ini ya, kita bongkar langsung di dinamo starternya. Untuk motor Suzuki Shogun itu cara bongkarnya dari sebelah kiri ya. Sedangkan untuk motor yang lainnya caranya sama, cuma beda tempat bautnya aja. Untuk motor Honda biasanya sebelah kanan ya. Untuk Yamaha juga sama, sebelah kiri seperti ini. Oke, kita ketok-ketok dulu biar dinamonya keluar. Kita kendorin lagi bautnya. Oke, setelah keluar kita ambil dari sebelah kanan lagi. Selanjutnya di sini ada dua baut ya untuk membuka dudukan angker dinamonya atau magnetnya ini. Oke, setelah terlepas jika susah membukanya, kita ketok aja dari sebelah sini ya, pakai obeng tipis atau pakai scrap bisa. Setelah itu cara membukanya kita tahan dulu angkernya biar tidak ikut ke bawah keluar. Nah, sumber suara tadi dari sini nih, dari bagian tengah atau dudukan angker dinamo itu yang kering. Oke, caranya kita kasih paslin aja ya, atau grease ini. Kita masukin di lubang tengah itu atau dudukan angker dinamonya. Selanjutnya di bagian sini juga kasih paslin juga atau grease. Lalu kita pasang kembali ya. Kita tahan angkernya biar nggak ikut keluar. Selanjutnya kita pasin ya garisnya atau tanda titiknya agar tidak kebalik muternya. Oke, lanjut pasang kembali bautnya. Selanjutnya kita kencengin kembali. Lalu kita masukin lagi ya ke dudukannya, kita goyang-goyang biar masuk di giginya. Oke, selanjutnya kita pasang kembali bautnya yang di sebelah kiri ini. Kita kencengin menggunakan obeng plus ini ya, atau obeng ketok. Selanjutnya langsung kita tes ya.